Eppes virwech, Och d'ADR begréisst de Gesetzesprojet, deen haut hei diskutéiert gëtt. Mir froen eis awer, firwat net schonn éischter esou eng Initiativ geholl ginn ass, wëssend, datt duerch de stramme Wuesstem vun der Populatioun och de Justizapparat fréier oder spéider u seng Grenze stéisst. Scho méi laang zéien d'Vertrieder vum drëtte Pouvoir d'Alarmglacken, datt se net méi nokommen, Beispill Verwaltungsgeriicht, wou d'Zuel vun den Affären déi lescht Joren drastesch an d'Lut gaangen ass a wou vill Leit e ganz laangen Otem mussen hunn, fir endlech eng geriichtlech Entscheedung ze kréien. Zum Gléck huet eist Land am Privatsecteur déi néideg Ressourcen, fir op déi sougenannt Attachés de justice zeréckgräifen ze kënnen. Juristen, déi aus dem Privatsecteur kommen, hunn dacks de Virdeel, datt se net just an engem, mee a verschiddene juristesche Beräicher aktiv waren. Wichteg ass awer, wéi dat de Lëtzebuerger Barreau a sengem Avis betount huet, de Gesetzesprojet net zum Nodeel vun der Qualitéit vun de rekrutéierte Magistrater däerf goen. Schliisslech hunn d'Leit dobaussen d'Recht op eng irreprochabel Justiz. Dann ass och mat Recht festgehale ginn, datt d'Kandidaten d'lëtzebuergesch Nationalitéit mussen hunn, well dee Beruff en direkte Lien mat der Ausübung vun der Staatsgewalt huet. Wat d'Sproochekenntnisser ugeet, esou gëtt verlaangt, datt déi zukünfteg Attachés de justice am Lëtzebuergeschen an am Franséischen en Niveau C2 mussen hunn an am Däitschen den Niveau C1. Well d'Protokolle vun der Police op Däitsch sinn, ass dat och logesch. Betreffend d'Zougangskonditiounen ass festgehale ginn, datt zum Beispill beim Examen d'entrée déi professionell Erfarung vu 5 op zwee Joer rofgesat gëtt. Ech kommen zum Schluss. Mir begréisse wéi gesot als adr dëse Gesetzprojet, deen och der Demande vun der Justiz nokënnt an et erméigleche wäert, datt Affäre méi séier kënnen traitéiert ginn an d'Bierger manner laang op eng Decisioun vum Geriicht waarde mussen, wëssend, datt nach vill ze maache bleift, fir déi sougenannt Lenteur judiciaire besser an de Grëff ze kréien. Ech soen Iech Merci. Merci villmools, Här Harding.